Melainkan barang nang ditentukan oleh syar'i. Artinya barang nang sudah dikhususkan oleh syariat akan najisnya, yaitu seperti anjing, nah itu najis, dan babi najis, dan barang yang jadi daripada keduanya. Jadi yang jadi daripada keduanya atau salah sesuatu daripada keduanya dengan hayawan nang suci. Dan jikalau dengan manusia sekalipun, maka jikalau mewatak itu bahasa kita mengawini, mewatak atau mengawini seseorang laki-laki akan anjing betina atau babi betina, maka atau akasnya, kemudian maka beranak ia anjing tadi akan manusia, anak manusia, niscaya adalah anaknya itu najis, ainnya yang najis, karena mengamalkan kaidah yang telah masyhur bahwasanya anak yang jadi daripada antara hayawan nang suci dan hayawan nang najis mengikut ia akan asalnya yang najis juga, maka jadilah anak itu najis ainnya. Jadi misal kayak kucing najis lah, najis, tapi najisnya bulunya najis yang dimaafkan, najis tapi najis yang dimaafkan, artinya keruapa. Nah, atau misalnya kambing ini kambing bini ditaksir oleh kuyok atau anjing, menaksir, apakah penglihat kuyok melihat kambing ini asa bunges penglihatnya, lalu dihantamnya kambing, betianan kambing, nang mahantam apa? Nang mahantam ini anjing, maka anaknya hukumnya anjing, walaupun nang lahir tadi bentuknya tetap bentuk kambing, kada boleh disembelih, hukumnya najis ain. Apalagi manusia bubungul dan mahantam anjing. Ya Allah, nang suci mengikut kepada nang najis tadi. Atau sebaliknya, kambing menaksir lawan anjing, apakah penglihat anjing? Kambing ini melihat asa bungas ha anjing ini, bungas ha anjing ini, penglihatnya, lalu dihantamnya kambing, dihantamnya anjing. Anjing tadi beranak, maka tetap najis. Kambingnya betianan najis, anjingnya betianan pun tetap najis. Tetapi dimaafkan ia dengan nisbah bagi dirinya dan bagi yang lainnya. Maka wajib atasnya mengerjakan sembahyang 5 waktu dan lainnya daripada segala ibadah. Ini kalau manusia. Kan manusia tadi menghantam anjing. Atau manusia dihantam, diperkosa oleh anjing. Ya bisa, anjing bisa memperkosa. Dan jangan dikira-kira anjing itu harap. Diperkosanya manusia, batianan manusia, ternyata anaknya manusia. Harapnya tetap manusia tadi najis, awaknya najis, tapi kada lepasnya tetap wajib sembahyang, karena ia manusia. Harus baginya masuk ke dalam masjid, artinya boleh aja manusia tadi masuk ke dalam masjid dan bersentuhan dengan segala manusia, boleh juga bersentuhan manusia, tapi najisnya najis dimaafkan. Amun binatang sama binatang, najisnya kan dimaafkan tadi. Ada ini manusia lawanannya. Dan jikalau serta basah sekalipun, walaupun manusianya awaknya basah, tapi hasil daripada anjing tadi. Wah, ini banyak ada nang pinapubungulan apa sperma kuda atau sperma anjing atau sperma babi dicangkok sama sperma manusia.
digabung. Ya bentuknya setengah manusia setengah babi. Ada melihat di YouTube tentang tahu bujur kadanya minta. Ada anak eksperimen ya. Dan harus menjadikan imam sembahyang. Boleh aja disuruh jadi imam boleh. Nah, nang tadi boleh disuruh, harus saja artinya boleh aja. Karena tiada wajib atasnya mengambali sembahyangnya. Artinya kada wajibnya bahasa sembahyang. Boleh aja sembahyang. Bila ia jadi imam, makmumnya boleh mengikut. Boleh aja kada bahasa sembahyang. Nah, itu kalau kakanak atau manusia tadi hasil daripada binatang nang najis. Berbeda kalau kisahnya ini sama manusia, manusia pernah berzina, kada bertobat, nah itu kada boleh jadi imam. Selama ini belum bertobat, kada boleh jadi imam. Itu bedanya tuh. Anaknya kan lain, anaknya kada apa. Ini abahnya berzina lawan orang. Selama abahnya ini kada berzina, selama abahnya kada tobat, kada boleh jadi imam. Itu berbeda. Nah, kada boleh jadi imam. Abahnya yang kada boleh jadi imam. Anaknya boleh jadi imam. Anaknya lelaki boleh jadi imam. Abahnya yang kada boleh jadi imam. Berbeda. Ada yang ini kakak orangnya bukan apa? Ini hasil daripada antara manusia lawan anjing. Ternyata beranak manusia dan rupanya manusia boleh jadi imam. Walaupun najis, cuman najisnya dimaafkan. Tapi makruh. Nah, makruh. Tetapi tiada membangsai ia kepada bapaknya. Jika ada bapaknya itu manusia, maka tiadalah ia mewaris akan dia. Nah, walaupun manusia, abahnya manusia, umanya anjing, lalu anjing tadi beranak manusia, maka anak itu kada ada hak untuk mewaris. Ada hak mewaris. Tapi mustahil bang terjadi pada wadah kita. Tapi mun di wilayah lain banyak. Sapi beranak timbul bentuk manusia. Siapakah ampun memperkosa sapi tadi? Tiada sah ia bernikah dengan manusia jikalau dengan manusia seumpamanya sekalipun. Nah, menikah kada boleh. Dinikahkan kada boleh. Nang tadi karena kuitannya lain. Ini nak kawin nak kawin deh. Tiada halal baginya mewatak sahaya perempuan, melainkan jika diyakinkan akan dirinya jatuh kepada zina. Apabila tiada mewatak dia dan tiada membunuh ia akan orang Islam yang merdeka, niscaya dibunuh pula ia dengan akasnya karena kurang martabatnya. Itu sebabnya martabatnya kurang. Wallahu a'lam bishawab. Durun lapis halaman 40 14 40 tamat deh. Tamat halaman 14. Adakah durun lapisnya was dibagi terus berekam bawah. Nah banyaknya apa? Mewaris serongan terus nak. Mewaris serongan itu. Halaman 14 kata Sayyikhuna al-arif billah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'a bihi wa ulumihi bid dharain amin.
Kata Saykhuna Al-Arif Billah Maulana Syekh Siddiq Umar Khan rahimahullahu ta'ala, bermula wujud ghairullah itu seperti wujud yang kita lihat akan dia di dalam mimpi juga. Tiada baginya hakikat. Nah, tiada baginya hakikat. Maka apabila jaga kita, hilanglah ia. Ia wujud ghairullah. Seperti demikian itulah wujud ghairullah. Ulang, atau cepat baca aja. Kata Saykhuna Al-Arif Billah Maulana Syekh Siddiq Umar Khan rahimahullahu ta'ala, bermula segala wujud ghairullah. Wujud ghairullah itu wujud selain Allah. Nang kaya diri kita, nang kaya rumah, majelis, itu wujud ghairullah ngarannya. Atau mata benda dunia, itu wujud ghairullah ngarannya. Seperti wujud nang kita lihat akan dia di dalam mimpi. Jua tiada demikian hakikat. Artinya ujar Sidin, wujud nang selain daripada wujud Allah itu hakikatnya nang kaya mimpi, kada asli. Kada asli. Kenapa jadi kada asli? Karena nang aslinya bukan nang kita lihat di sini. Maka apabila jaga kita nih, hilanglah ia seperti yang demikian itu. Kenapa jaga? Wujud ghairullah. Apabila kita mati, niscaya hilanglah ia, maka barulah pada ketika itu kita jaga. Dan kita lihat bahwasanya tiada demikian wujud yang sebenarnya. Jadi bila kita ini sudah meninggal, sudah wafat, hanyar kita tahu wujud nang sebujur-bujur wujud, hanyar kita melihat. Nang kita lihat dalam dunia ini hanya sebatas mimpi, Jersidin. Sebagaimana yang disabdakan oleh Rasulullah. Nah, ujar Rasulullah, an-nasu naim fa ijamatu indahu. Bermula segala manusia itu tidur. Maka apabila mati mereka, barulah jaga mereka. Makanya kalau orang yang sudah mencapai makam martabat wali, martabat khawas, mereka memandang dunia ini hanya tipuan. Itu kalau bahkan dalam Al-Quran mengatakan demikian. Ad-dunya lahib. Dunia itu adalah fata morgana, tipuan. Tipuan. Ad-dunya mata'ul ghurur ya. Dunia itu tipuan, dunia itu palsu. Dunia itu palsu. Nah, apabila kita sudah meninggal, sudah apa? Hanyar pinandu yang mana yang aslinya. Kalau orang yang sudah mencapai makam khawas, ia melihat dunia itu bujur-bujur fata morgana, bujur-bujur yang palsu, kada asli. Biar melihat sugih, kita melihat orang sugih, nah asli kah sugihnya Allah? Kada asli sugihnya. Jadi sugih dalam dunia ini sugih incaan. Sugih incaan. Alim lawan di dalam dunia alim incaan, kada alim bujuran. Nang alim bujuran itu alim bi ilmillah, alim dengan Allah. Sugihnya dengan Allah, bukan sugih lawan dunia. Nah, banyak nang tapi kok nang dilihat bungas, kita bungas, oh bungasnya aja nah. Bungas sekolah. Melihat nang kada bungas juga aja. Hirang aja. Nang dilihat tuh aslinya palsu kah? Palsu. Bungas lawan kada bungas. Kalau orang nang khawas melihat hakikatnya bungas terus. Kenapa jadi bungas? Karena nang dilihat siapa nang ampun cipta rupa. Lalu nampak di soal musawwir.
nang menciptakan rupa. Kedua itu mahina. Bila tahina berarti terlihat nang palsu. Nah, bila tergoda berarti melihat nang palsu. Nah, gitu. Nang aslinya, yang mananya aslinya. Itu orang yang sudah khawas. Makanya ujar Nabi, manusia itu hakikatnya tidur, berarti nang kaya mimpi. Nang kaya mimpi. Bila sudah mandeti, hanya tetamu nang aslinya. Maka adapun mati itu dua perkara. Jadi mati ini dua perkara. Pada istilah ahli tasawuf, pada pendapat orang-orang yang bertasawuf. Pertama disebut mati hissi namanya, yaitu ibarat daripada bercerai roh daripada jasad. Roh lawan jasad kita ini bercerai, berpisah. Itu disebut mati hissi. Mati hissi ngarannya. Nang kedua mati maknawi namanya, yaitu diisyaratkan oleh Rasulullah dengan sabdanya, sebagaimana ujar Nabi, mutu qabla anta mutu, waman arada ayyan zura ila mayitin yamshi ala wajhil arda wal yanzur ila Abi Bakrin. Nah, itu hadis Nabi. Mutu qabla anta mutu. Lain mautu qabla mautu. Bisa baca hadis. Hadisnya mutu qabla anta mutu. Nah, ini ada sebagian baca mautu qabla mautu aja. Kada tahu dia, kada pengaran hadisnya bahbal, Bang. Jadi kada tahu dia kisah. Mutu qabla anta mutu. Waman arada ayyan zura ila maitin yamsi ala wajhil ardi fal yanzur ila Abi Bakrin. Yakni maksudnya, ujar Nabi, matikan olehmu akan dirimu. Matikan diri kamu sebelum lagi mati kamu. Mati hulu diri kita sebelum bujur-bujur kita mati. Artinya mati secara maknawi sebelum terjadi mati secara hissi. Mati maknawi berdahulu hanya mati hissi. Bila sudah mati berdahulu, matinya kada sakit. Bila tak kada suah mati, lalu takutan. Wanai ke mati ya, takutan ke mati. Mikirkan lalu bila memikirkan kayak apa takutan mati. Bila takutan mati, lalu berhimmat beramal ibadah. Apa alasannya? Supaya matinya nyaman. Nah, kenapa jadi berhimmat beramal ibadah? Karena ini merasa hidup. Itu kalau bila merasa hidup, berarti yang ngarannya hayat itu masih tersinggah di awak seorang. Bila sudah masih tersinggah di awak seorang, berarti kita belum lagi sampai makrifat kita wan Tuhan. Masih kita mengambil hak ampun Tuhan. Yang ngarannya hayat itu milik Allah, berarti kita ada lagi ampun kita. 4 mandak ya Allah, kadanya 4 mandak dasar ampun Tuhan. Allah nang bersifat hidup, Allah nang bersifat menghidupkan. Kita ini hanya sebatas wadah, kenyataan daripada kelakuan Allah. Bila sudah sifat hayat bertajali lawan dari kita, di situ terkadang bisa lupa kita ini merasa hidupkah atau dihidupkankah. Bila merasa dihidupkan, bila kita merasa kita nang hidup, berarti kita gading dengan Tuhan. Bila kita merasa kita ini dihidupkan, karena hidup itu sifat Tuhan. Nah, bila dihidupkan berarti hakikatnya mati. Nah, mati inilah disebut maknawi. Karena bila orang mati ini hidup, jangankan hidup. Orang mati ini mendengar karakawa, melihat karakawa, berpandir karakawa, bersuara karakawa, beribadah karakawa, meninggal kemaksiat karakawa, berbuat taat karakawa, sada banyak karakawa. La haula wala quwata illa billah.
itulah hakikat seorang hamba. Martabat hamba inilah martabat nang diridhoi oleh Allah Ta'ala. Nah, Pak ujar Allah Ta'ala, ya ibadi udkhuli jannati. Kita kala, wahai hambaku, masuklah ke dalam surgaku. Surganya mana? Surga makrifat dan surga nang dijanjikan. Disuruh Tuhan masuk. Nah. Sebelum engkau mati. Dan barang siapa menghendaki melihat kepada mayat yang berjalan ia di atas bumi, maka hendaklah lihat olehmu kepada Abu Bakar. Jadi Nabi mengisyaratkan Abu Bakar ini orang nang bujur-bujur mayat berjalan di atas bumi. Nang ada di mayat berataan. Jadi nang luput banget. Ini jabuhan apa nah? Camat ya calon mati. Berarti belum mati. Ya kalau belum mati berarti. Ini camat berarti dia calon mati berarti belum mati berarti. Sedangkan kita hakikatnya itu mati. Cuman kita ini seakan-akan bermimpi kita ini hidup. Nah, bila sudah mati hanya tahu aku semalam bermimpi wara dalam dunia. Mulai aku lahir sampai aku sekolah, sampai aku begawi, sampai aku berbini, sampai aku beranak, sampai aku bercucuk. Nah, sampai aku dimandii orang. Mimpi wara nentok. Nah. Tapi mimpinya memberi bekas ya. Marah aku kada kau melihat inya. Malah aku ada bertemuan inya. Tapi inya ada terus dalam mimpiku. Oh, itu hayalan wara. Mana ya tadi? Yaitu ibarat daripada mati nafsu. Nah, di sini ibarat mati nafsu, nafsu amarah, dan ibarat daripada pandang akan bahwasanya segala khairullah itu panah. Yang ngarannya mati maknawi, pertama nafsu amarahnya nang hilang, nang kedua pandangannya itu selain Allah sifatnya panah. Arti panah itu kadada. Panah itu asalnya kadada. Nang asalnya kadada kembali kepada kadada. Kada mau nang asalnya kadada menjadi ada dan terus menerus ada kada mau. Bila kadada asalnya maka kembali kepada kadada. Nah, dan tiada pada hakikatnya. Nah, bermula wujud Allah Ta'ala itu wujud yang sebenarnya dengan nisbah kepada tiap-tiap sesuatu yang lain. Seperti sabda Nabi, ala kullu syai'in ma khalallahul batil. Nah, ketahui olehmu bahwasanya tiap-tiap sesuatu yang lain daripada Allah Ta'ala itu batil. Rusak. Batil itu rusak. Batil sama aja. Batil itu artinya kada kekaruan. Jua adanya. Dan dalil bahwasanya menunjukkan atas yang demikian itu amat banyak. Artinya yang memadahkan nih, dalil yang menunjukkan bahwa setiap sesuatu itu selain Allah hakikatnya batil, hakikatnya panah, dan bagaikan orang nang bermimpi. Itu dalilnya banyak jarsidin. Seperti firman Allah Ta'ala, kullu man alaiha fa inna wa yabqa apa toh? Wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Nah, apa ini? Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Oh ya. Kullu man kah kullu min kah? Kullu man alaiha pan. Kita panjanglah pan. Bahasa kita tiap-tiap sesuatu di atasnya adalah binasa. Wa yabqa
wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Tafsirnya bermula tiap-tiap barang nang ada daripada segala hayawan nang hidup, nang ada rohnya atau nang bersusun atas zat dan sifat sekalian itu hukumnya binasa pada masa nang dahulu dan masa yang sekarang dan masa yang nanti akan datang. Dan kekal zat Tuhanmu ya Muhammad yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Jadi yang kekal itu wayabqa wajhu rabbika. Nah, nang kekal itu hanya adalah zat Tuhan engkau ya Muhammad yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Ini ayat Quran, tafsirnya menunjukkan bahwa seluruh alam selain Allah itu sifatnya fana. Mana aja dalilnya bahwa alam semesta ini fana, termasuk diri kita fana, kecuali Allah yang bersifat baqa, yaitu ayat Quran tadi, kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Dan lagi firman Allah Ta'ala, kullu syai'in halikun illa wajhah. Bermula tiap-tiap sesuatu itu binasa pada masa yang telah lalu dan masa yang sekarang dan masa yang lagi akan datang. Melainkan zat Allah Ta'ala juga yang tiada binasa. Dan sabda Nabi SAW lagi, wallahu a'lam bis-shawab. Kana Allah wa lam yakun syai'un ma'ah.